приезжают сами. Сынтәатәи атуристтә аамҭа еиҳа ихьысҳаны иалагазар, уажәы арбагақәа бзиоуп, ҵыԥхтәи ашықәс иадҩыло иҟалар алшоит, иҳәоит атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Ҳәарас иаҭахузеи, асезон аума, аполитика иадҳәалоуп, ижәбоит жәларбжьара аҭагылазаашьа шыҟалаз. Убри аҟнытә ҳаналагоз хәыҷӡак ибзиаӡамызт ацифрақәа, аха уажәы даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар уажәы Афон аума, Риҵа аума, асасааирҭақәа роума, даара ицәгьам ирҳәо. Иарбоу ацифра даара ибзиоуп. Прошлый год 2 миллиардки бжаки атуризм асектор аҟынтәи абиуџьет ахь аԥара неит. Убри аҟнытә, ну, сгәы иаанагоит, ари асезонгьы усҵәҟьа ҟалар бзиахоит ҳәа сгәы. Ҳтәыла абиуџьет ашьақәыргылара акурорттә аамҭа ишахьыԥшу ҳасаб азуны, ҳара иҳалҳаршароуп ҳреспублика атуристцәа радыԥхьалара, уи азы алшарақәа раԥҵара ҳәа азгәеиҭеит Асҭамыр Логәуа. Иара иҳәеит, иахьатәи аамҭазы Аԥсны иаҭаауа реиҳараҩык Урыстәылантәи ишаауа, иахьазы абылтәы азымхара шҳамоугьы атуристцәа рхыԥхьаӡара иагымхеит. Иҳамоу ихаҭәаам адыррақәа рыла, ҳтәыла иаҭааз рхыԥхьаӡара 660 нызқьҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ арбагақәа нанҳәамза 1 аҟынӡа иҟаҵаз ауп, иҳәеит аминистр. Иара убас иазгәеиҭеит, акурорттә аамҭа мацара адагьы ашықәс зегьы атуристцәа ҳтәыла иаҭаауа ишалагаз. Асҭамыр Лагәуа иҳәеит, атуризм аминистри Аԥсны аминистрцәа реилазаареи аус шадырулаз атуристтә сезон аан ахәԥсақәа рышьақәыргыларазы азакәан апроектқәа. Аминистр иажәақәа рыла, аҩ-усбарҭак рҟынтәи апроект аҿырԥштәқәа ҩба азырхиоуп. Урҭ жәлар реизарахь ахәаԥшразы ирзырышьҭит. Апресс-конференциаҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәан, еиуеиԥшым афестивальқәа реиҿкаара атуристцәа шаднаԥхьало, Аԥсны ахьӡ аӡыргара ишацхраауа, ҿыц иаартхаз ахырхарҭақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп вертолиотла ашьха ҭыԥ ԥшӡарақәа раҭаара ахырхарҭа. Абраҟа аминистр иҳәеит уи зыхәмариоу ак шакәым, аха иара иаҳнарбоит ҳтәыла иаҭаауа ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа шеиуеиԥшым. Ҳхықәкы хадақәа ируакуп Аԥсны ашықәс зегьы еиԥҟьарада аԥсшьаҩцәа аҭаауа аҟаҵара ҳәа азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы Асҭамыр Лагәуа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. И это способствует, ещё раз говорю, увеличению туристического потока.